Ingane yami, Silo. Malume. Nasomuhle kangaka. So yaphi manje? Phela wena ngane yami ufike la izolo lokho la endaweni le. Ngitshela ukuthi sowunabangane la. Friends. No, malume. A ke rate bakgotsi. Can you please help me? Oh, hayi, jama kancane. Of mine. Jama kancane ngane ngizokunceda. Khululeka. Hey, mara nani niyazithanda izinto ezincane mani. Ye. Ingane yami, usuthi le dress yakho ayikho incane la kuwena. Not at all, malume. Yeah. So, Mputsamo, how's your girlfriend doing? Because the last time umufonile, she hanged up on you. What happened? Malume. Ingane yokhululeka ngaloyo ne. Yabona inkinga intombi yami leya ngizoyihendlela mina. Ngikhuluma nawe nje ngizomfonela silungise indaba zethu sibe right. Hey. Mara hey, yabona idress lakho leli elincane leli mara liyakufanela man. Hey, sicabanga ukuthi muhle njani ngane yami. Ah, liyakufanela kumona phansi man. Oh, liyamfanela bo. Liyamfanela. Ah, baby. Wena. Nonsense. Usithatha isibindi soba ubambe ifoni yendoda yami. Eh? Wena kodwa usayangjolela. Sami sami yini? Usayangjolela ngoku. Ngibona ungathi ungcono. Ngibona ingathi ungcono. Hayi baby. Wewe sithando sami saba ulalele tu. Ah, khona ngizolalela. Baby. Ngizothatha impahla zami. Ujama kancane. Yeah.